5,4 millioner koruunit, tassa taama KNI-mi naatsorsuuserinermi pisortaasimasoq naatsorsuutinik eqqunngitsuliorluni KNI-mit tigooraasarsimasoq taarsiisussanngortinneqarpoq. Tamanna pivoq illoqarfimmi eqqartuussiviup aalajangiinera Østre Landsretip atuuttussanngortimmagu. Marlunngorneruvoq januaarip qulingiluaat, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. KNI-mi naatsorsuuserinermi pisortaasimasoq naatsorsuutinik eqqunngitsuliorluni KNI-mit tigooraasarsimasoq 5,4 million koruuninik taarsiisussanngortinneqarpoq. Illoqarfimmimi eqqartuussiviup aalajangiinera Østre Landsretip atuuttussanngortippaa. Aningaasaqarnermut pisortaasimasoq aningaasat eqqunngitsuliornermigut piaaralunilu namminermut atugassanngorlugit tigooqqartarsimasaanut naatsorsorneqarsimasut KNI tusagassiorfinnut allappoq. KNI nunatsinni nioqquteqarnermi kiffartuussinermilu annerpaavoq. Aningaasaqarnermullu pisortaasimasoq 2014-imit 2021-mut 5,4 million koruuninik peqquserlussimavoq. Aningaasaqarnermut pisortaasimasoq KNI-mi 2010-mit 2021-mut, tassa peqquserluuteqarnerup paasineqarnissaata tungaanut aningaasaqarnermut pisortaavoq. Illoqarfiullu eqqartuussiviata aalajangiinera Østre Landsretip atuuttussanngortimmagu KNI pisortaanerata naammagisimaarpaa. Inuit ataasiakkaat KNI-mut eqqunngitsumik iliornermikkut unneqqaserluttumillu pinermikkut KNI-mut aningaasanik annaasaqartitsisimagunik akisussaatinneqarnissaat eqqartuussutip naqissuserpaa. Suliap suliarineqarnerata nalaani sulisuvut, siulersuisut, siunnersortit eqqartuussisuserisullu sulilluarsimanerinut qutsavigiumavakka. Østre Landsretip eqqartuussineratigut suliffeqarfiup nalaassimasaa nuanniitsoq maanna anigorparput. Aningaasaqarnermut pisortaasimasoq 5,4 million koruuninik taarsiisussanngortinneqarnermi saniatigut ernianut suliallu illoqarfiup eqqartuussiviani Danmarkimilu eqqartuussisuuneqarfiani ingerlanneqarneranut aningaasartuutinik akiliisussanngortinneqarpoq. Tunup imartaata assingi 1960-ikkunneersuusut nutaanik suli taarsersorneqanngimmata taakku suli maannamut malillugit umiartortoqartarpoq. Umiartornerullu silarsuaani 1960-ikkunniit maannamut nutaanngortoqaqaaq. Una Tasiilap eqqaani immap assinga 1965-imeersoq takuneqarsinnaavoq. Naak kitaata imartaata annertunerpaartaa nutaanik immap assiliorneqareersimagaluartoq, uku Tunumi immap assingi nutaanik suli taarsersorneqarsimanngillat. Taamaammat Tunumi immap assingi malikkaluaraanniluunniit umiartorneq isumannaatsuujuaannartanngilaq. Allaammi GPS-eqaraluaraanniluunniit ajutuugissortoqarsinnaavoq. Det er nogle ældre kort, som er baseret på Tunup imartaata assingi qangali uuttortagaagami pisoqalisoornikuupput. GPS-eqarluni umiartortoqartalernerata kingornali eqqortuujunnaarnikuupput. GPS-imimi naleqqersuutit maleqqissaaraluaraanniluunniit kilometererpassuarnik uniuttoqartarmata ornitamut tikinngitsoortoqarsinnaasarpoq. Nunattami sineriaani immap naqqata assiliornissaa akisullunilu imaaliallaannagassaanngilaq, taamaammat Tunumi nutaanik immap assiliortoqalersaartoqarpasinngilaq. Umiarsuaq takornariartaat Ocean Explorer Tunup imartaata ilaani, tassa Ittoqqortoormiit avannaata kangerluisa ilaanni Alpefjordimi ikkanneriasaarmat, taamani taamungaannaq umiartorneq ulorianartoqaqisoq uppernarsineqaraluartoq nutaanik immap assiliortoqalersaanngitsoq Jeppe Strandsberg oqarpoq. Jamen, det betyder jo, en ulykke er meget, meget større. Taama pisoqarmat immap assingi nutartigaanngitsut najoqqutaralugit umiartorneq ajunaaratarnissamut qaninnerulersitsisartoq uppernarsivoq. Umiarsuarnimmi takornariartaatinik angallassisartut ilarpassui asseqanngitsunik neqeroorusuttaramik inuilaat ungasinngisaannukaaserusuttarput. Isumannaallisaanerli eqqarsaatigalugu Tunup imartaani umiartoqqusinngilluinnartoqartartoq Ilisimatusarfimmi Issittumi inuiaqatigilerinermik aningaasaqarnermillu ilisimatusarnermut immikkoortortami lektorip oqaatigaa. Isumannaallisaasussaatitaasut tamarmik Tunup imartaani umiartoqqusinngilluinnartarput. Tassami immap assiliornikkut isumannaannerulersitsisoqarsinnaavoq, aammali tamaani angallattoqarnerulersitsisoqarsinnaalluni. Tunulli imartaani nutaanik assiliornissamut aningaasaleeqqinnissaq politikerinit piumaneqanngitsoq Jeppe Strandsberg isumaqarpoq. Nej, jeg tror ikke, der er nogen politisk vilje, hverken i Danmark eller i Grønland. Politikerinik taama piumasoqanngitsoq isumaqavippunga Kalaallit Nunaanni Danmarkimiluunniit. Tunup imartaanik assiliornissamut aningaasanik atuinissaq soqutigineqarpasinngilaq, tamaanilu immap angallaffiunerulernissaa aamma soqutigineqarunanngilaq. Kitaata imartaata annertunerpaartaa nutaanik assiliorneqareerpoq. Tamaani immap assinginik nutaanik 74-inik digitaliseriineq pilersaarutit malillugit 2026-mi naammassissaaq. Piviusulersaarut una Twice Colonized kalaallimit Ajupiitamik naggueqatigiit inuit pisinnaatitaaffiinik nunarsuaq tamakkerlugu suliaqartumik malittarannittoq Danmarkimi isiginnaagassianut ukiumoortumik nersornaasiinissamut Robertimut innersuunneqarpoq. Twice Colonized danskimit Lin Alunamit ilitsersuiffigineqarpoq. Tassanilu kalaaleq inuit pisinnaatitaaffiinik sorsuutiginnittoq Ajupiita Issittumi tamarmi naggueqatigiinnik inunnik sorsuutiginninnera malinnaavigineqarluni. Isiginnaagassiat katillugit tallimat immikkoortumut tassunga innersuunneqarput. Taakkunannga sorleq nersornaaserneqassanersoq februaarip pingajuani Robertimik nersornaasiisoqalerpat paasinarsiumaarpoq. Ukioq ataaseq qaammatillu tallimat qaangiuppata aningaasat makku 1000 koruunit atorunnaassapput. 1000 koruunimmi atorunnaarsinneqarnissaat Nationalbankip aalajangiuppaa. 1000 koruunit qanganisaanerusut maannalu atorneqartut atorunnaarsikkiartuaarnissaat pillugu Nationalbanken aalajangiivoq. Grønlandsbankenilu atuisuminut nittartakkakkut aamma paasisitsiniaavoq. Nationalbankip aalajangerpaa aningaasat qanganisaanerit aamma maannakkut atorneqartoq pappialamik aningaasaq 1000 koruuni maajip 31-ata kingorna atorunnaarsinneqassasut. Aningaasat pappilissat atornissaannut suli periarfissaqarluarputit. Aningaasat 1000 koruunit atorunnaariartornerat nutaanillu aningaasanik sananissaq 1000 koruunit atorunnaarsikkiartuaarnerinut peqqutaavoq. 1000 koruunip atorunnaarsinneqarnissaannut atatillugu Nationalbankip aalajangiuppaa pappilissatigut aningaasat 2009 sioqqullugu sananeqarnikut aamma atorunnaassasut. 1000 koruunit kisimik atorunnaarsikkiartuaarneqassanngillat, 500 koruunittaaq 2009-mi naqinneqartut nutaanik taarserneqariartuaassapput. Atorunnaarsikkiartuaarnissaq innuttaasut qanoq malugissaneraat Grønlandsbankenimi aarleqinaatinik isumaginninnermut pisortaq Mads Reimer Andersen aperigatsigu allakkatigut ima akivoq. Atorunnaarsitsiartuaarneq piffissami sivisuumi ingerlasussaammat innuttaasunut sunniuteqarpallaassanngitsoq naliliivugut. Danmarkimi pissutsit assiginagit suli immikkoortortaqarfitsinni illoqarfinni tamani, illoqarfinnilu mikinerusuni nunaqarfinnilu pilersuisup pisiniarfiini aningaasanik suli ikisisoqarsinnaallunilu aggortitsisoqarsinnaavoq. Nunatsinnilu innuttaasut aningaasanik amerlanerusunik ikisiniarunik suli eqqumaffiginiagassaqassapput. Maluginiaruk, pinerlunnikkut aningaasanik malunnarunnaarsinnaaneq pillugu inatsit malillugit aningaasat aggorsimasut suminngaanneernersut uppernarsarsinnaasussaagakkit. Tamanna uppernarsarsinnaanngikkukku aningaasat kontomut ikinissaannut itigartinneqarsinnaavutit. Danskit pisinerminni akileriaasiat allanngorsimammat 1000 koruunit atornissaat pisariaarussimasoq Nationalbankenimiit atorunnaarsitsiarnermi ilaatigut tunngavilersuutigineqarpoq. Amerika Kujallermi Ecuadorimi sukannersumik naalakkersuineq atuutilerpoq. Unami angut tassa José Adolfo Macías Feitumik aamma ilisimaneqartoq Ecuadorimi ikiaroornartulerisartut pisortaat ulorianartutut taaneqartoq parnaarussivimmit isumannaallisarluakkamit qimaasimavoq. Faitu siullermeerluni qimalinngilaq. Aaqqissuussamik pinerluuteqarsimanini ikiaroornartumik tuniniaanini kiisalu toqutsisimasutut 2011-mi ukiuni 34-ni parnaarussassattut pineqaatissinneqarnikuulluni parnaarussivimmiit 2013-imi aamma qimaanikuuvoq. Maanna Faitu parnaarussivimmit qimaanerata kingunerisaanik Ecuadorimi unnukkut nalunaaqutaq 10-ermiit ullaassakkut nalunaaqutaq tallimat tungaanut anisoqartassanngitsoq præsidentip paasissutissiissutigaa. Qimmit uku Korea Kujallermi nerisassiassatut tuniniagaasarput. Qimmilli tunisaanerisa nerineqartarnerisalu 2027-mi aallartittumik inerteqqutaalernissaa Korea Kujallermi inatsisartut marlunngormat akuersissutigaat. Korea Kujallermi qimmit minertortarneq ileqquuvoq. Aasakkut kiannerata isugutanneratalu nalaani qimmit minertortarneq timimut iluaqutaasartoq upperineqarluni. Taamaalilluni inerteqquteqalerneratigut ukiuni hundredelikkaanni qimminik nerisaqartarnermik ileqqoq atorunnaassaaq. Korea Kujallermi qimmit neqaanik nerisaqartarneq qaqutigulersimavoq maannalu utoqqaanerusut kisimik qimmit minertukkajunnerusarlutik. Qimmit uumasuutigineqartarnerat Korea Kujallermi nalinginnaanerulersimavoq qimmillu nerisassanngorlugit toqunneqartarnerisa isornartorsiorneqartarnerat annertusisimalluni. Kalaalerpassuit ukioq inunngorfitsik ataqqisaqaat. Tamakku akornanni soorlu oqaatsimakku atorneqartartut kusanara, aaqqiara, peqaannguara tusarsaasaqaaq. Peqaannguagut arlaatigut ingerlalluaraangata torrallaasimatillugilluunniit tanngassimaarnanngitsoorneq ajorpoq. 1968-illu tanngassimaarutissaqaramik ulluni makkunani pikipput. 68-iussuseq nukittoorujussuuvoq, kunnginngortitsisussanngorluta 68-iussuseq. Frederik André Henrik Christian Majip ulluisa 26-anni 1968-imi inunngortoq kunngitut ivertinneqartussaanera peqaannguisa persuarsiutigissamaarpaat. Aajuna opslagera. 1968-imi inunngortut. Kalaallit ileqqorilluartarpaat peqaannguamaarneq, taakkulu ilagaat Esther Jensen 1968-imi inunngortoq. Peqaannguarsuaq paameeraallungali. Taassumalu peqaannguami kunnginngulernera persuarsiutigalugu sapaatiuppat Katuami Frederik qulingata ivertinneqarnerani peqaariillutik assiliteqatigiinnissartik pilersaarusiorlugu aallartisarpaa. Arlaliulluta peqatigiilluta kunngissaaraannaavugortartoq nikuugatta. Pingaartittuarnikuugatsigu kunngissaq 68-iunnera massakkullu kunnginngulermat. Isumaqarpunga pingaaruteqartoq peqaannguarput nalliussissallugu. Taava aamma Ilulissani takuara ilassarsiortoqartoq. 1968-imi inunngornikut Katuap paarlersuani assertik kunngikkormiunut plakatinngorlugu nassiutissavaat. Ataatsimualaarusuttoqarsinnaanersoq assiliiseqatigiilluta kunngissakkunnullu tunissutigalutigu taanna asseq. 68-eqatiminik katersuutitsinniarluni. Peqaannguariillu namminneq qanoq pikissanerlutik aalajangerumaarpaat. Isumaqatigiissuteqanngilagut tassuuna, immaqa soorunami kusanalaarsinnaavugut, tassunga gruppimut immaqa piumasarisinnaavarput kusanartumik atisaqalaarsinnaagutta. Imatut soorlu kalaallisoornissaq, soorlu tamakku nalunnginnakku aamma kalaallisooqanngitsorpassuusut. Tassa nammineq aalajangissavaat takkuttoq qanoq takutikkusunnerlutik pilluaqqussummut. Esther Jensenip peqaannguami Nuummut tikeraarsimanerani eqqaamasaqarpoq. Nalunngilarput kunngissap aamma 68-iunini ataqqigaa. Assersuuteqalaarsinnaavunga immaqa ukiut qulit qaangiupput, sulillunga suliffimma Hotel Hans Egedep saniani suliffeqarama. Taava iseriartortoq inuppassuit silataaneerrattut. Qiviarsarakku, Frederik, Frederik, qiviannginnami. 68-uartungalu qiviarlungalu aalateriffigigaminga. Tassuuna ersersippaa aamma nammineq 68 pingaartitaralugu. Biili aamma 68-imi nummerpladeqaaq. Og koldt. Kunngi Frederiup qulingata ivertinneqarnera isiginnaarussuakkut Katuap inersuaraani sapaatiuppat nalunaaqutaq 10-nut malinnaavigineqarlunilu kaffillertoqassaaq. Aaqqissuussallu aallartinnerani peqaannguariit assiliseqatigiissapput. Taamaalilluta Qanorooq tamaanga naavarput, silap qanoq innissaanik ilimasaarut takutinneqalivippoq, taanna naariarpat illermi timersornerup silarsuaanut tunngasunik aallakaatitsisoqassammat isiginnaarluarisiuk, unnussiorluarisilu.